Halo bos, assalamualaikum. Jumpa lagi ya. Semoga sehat selalu. Kali ini saya berbagi cara membuat obat batuk atau obat batuk berdahak disertai dengan pilek atau batuk pilek. Biasanya disertai dengan sakit kepala ya, demam, tenggorokan gatal, hidung tersumbat ya. Bahan-bahannya pun sangat mudah, biasa kita pergunakan sehari-hari, seperti jahe merah atau jahe kuning ya, terserah sesuai selera, yang sudah dibersihkan. Kemudian asam jawa sesuai selera, kemudian merica bubuk atau lada bubuk ya, dan juga madu. Selanjutnya kita bakar dulu jahenya yang sudah dibersihkan. Simak sampai habis ya, cara membuat obat batuk berdahak disertai flu atau pilek, atau cara membuat atau meredakan ya batuk pilek. Sampai jahenya agak kehitaman ya. Setelah itu jahenya kita geprek atau kita lumatkan. Kemudian jahe yang kita geprek tadi bersama dengan asam jawanya kita rebus dengan 1,5 gelas air ya. Oh iya bos, sambil kita menunggu ya merebus jahe dan asam jawa tadi, mohon ditekan tombol subscribe-nya ya, klik like-nya juga, dan juga tulis komentarnya ya. Terima kasih.
sudah mendidih ya, kita matikan dulu apinya, tunggu beberapa menit, kemudian masukkan ke dalam gelas. Masukkan lada bubuknya sesuai selera juga nih, terserah mau banyak atau dikit juga boleh. Kita aduk-aduk. Kita tambahkan madu sesuai selera, biar rasanya biar manis ya, agar rasanya enak. Kita aduk-aduk. Minumlah selagi hangat supaya badan kita atau batuk kita reda, enteng ya. Semoga bermanfaat.